Às dèidh dhi ceumnachadh bhon oilthigh, thòisich mi ag obair airson companaidh meadhanan sòisealta. Bidh mi ag obair bhon taigh airson diofar chompanaidhean carthannais, agus gheibh mi air obrachadh bho àite sam bith. Bidh mi dhachaigh dhan Eilean Tric agus chaidh mi a-null thairis an tòrr am-bliadhna cuideachd. Chaidh mi dhan a' Bheilg, dhan Spàinn, Lunnainn agus an Fhraing. Bha a h-uile àite cho eadar-dhealaichte agus inntinneach. Bha ailtireachd àlainn ann am Beilg, bha bailtean beaga agus an Tràigh Mhòr san Spàinn, bha Lunnainn gu math trang fad na h-ùine le seallaidhean math, agus bha an Fhraing cho eireachdail agus làn cultar. Chòrd e rium a bhith a' tilleadh air na h-àiteachan ùra sin, ach is toil leam a bhith a' tighinn air ais don eilean gus mo charaidean agus mo theaghlach fhaicinn. Tha mi an dòchas barrachd siubhail agus àiteachan ùra rannsachadh. Is toil leam dealbhan agus video a thogail de na h-àiteachan ùra ann an tèid mi, agus an roinn air loidhne. Tha e math a bhith a' siubhal agus a' faicinn àiteachan ùra sin, ach chan eil àite mar Leòdhas. Tha e a' connadh math tilleadh dhachaigh.